Rasulullah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Tidak sempurna iman salah seorang kamu. Baru sempurna imannya, dia mencintai kepada saudaranya seperti apa dia mencintai bagi dirinya. Pakiban nyang hawa droe teuh, nyang galak droe teuh pakiban, lagée nyan talakukan kepada saudara geutanyoe. Jangan kita melakukan kepada saudara geutanyoe apa yang tidak kita menyenangkan kalau terjadi bak diri geutanyoe. Maka karena demikian, salah satu akhlak kita sesama kita, sesama saudara geutanyoe, seiman, seakidah, seagama, maka jangan kita melakukan kepada ureuëng laén peue nyang hana galak terjadi bak diri geutanyoe. Maka jangan mengupat orang lain. Bék taupat gob, karena geutanyoe hana galak diupat lé gob. Bék tafitnah gob, karena geutanyoe hana galak difitnah lé gob. Bék tazalém gob, karena geutanyoe hana galak dizalém lé gob. Bék tacok harta gob, karena geutanyoe hana galak icok harta teuh lé gob. Bék tapeungeuet gob, karena geutanyoe hana galak dipeungeuet lé gob. Bék tabuka aéb gob, karena geutanyoe hana galak dibuka aéb teuh lé gob. Bék tapeumalée gob, karena geutanyoe hana galak dipeumalée lé gob. Nyoe akhlak. Akhlak kita sesama. Hablum minannas. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, lebih-lebih adalah mempermalukan orang lain. Ada memang kesalahan yang orang lain lakukan. Na dosa geupeubuet, na kesalahan nyang geupeubuet. Memang na. Tapi kon mandum ureuëng peubuet dosa nyan nyang bangga deungon dosa geuh. Ramé ureuëng nyang lheueh geupeubuet dosa menyesal atas dosanya. Dia bertaubat kepada Allah, menyembunyikan dosanya, merahasiakan bék jiteupeue lé gob. Maka ketika trok ureuëng laén dibuka keaiban gobnyan, dibuka aib dan dosa gobnyan, nyoe Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Man ayyara akhahu bizambin," barang siapa yang mempermalukan saudaranya dengan satu dosa yang dilakukan oleh saudaranya, apapun dosa nyang dipeubuet lé gob, tapeumalée gob ngon dosa nyang pernah dipeubuet. Padahai kadang-kadang lé ureuëng nyan memang ka geutôb bék jiteupeue lé gob, tapi tateupeue lé geutanyoe tapeubusyoe. Baik secara manual, babah mulut keu mulut, duek bak keudè kupi keubah, peugah keu gob, duek bak simpang peugah keu gob, nyan peugah meuupat secara manual. Atau mengupat secara online, secara metik, ya, ngon digital meuupat lewat Facebook, lewat media, lewat majalah-majalah segala macam. Na ureuëng tapermalukan, teungku sekalian, nyan Nabi neupeugah, "Man ayyara akhahu bizambin." Barang siapa yang mempermalukan saudaranya dengan satu dosa, "Lam yamut hatta yaf'ala zalika minaz zambi." Maka dia tidak akan mati dulu sebelum dia melakukan dosa yang dipermalukan orang lain. Nyan Nabi neupeugah, brat teungku ancaman. Meuhana tataubat, gohlom talakée meuáh, han maté jilée ureuëng peumalée gob, meunyoe gohlom geupeubuet dosa nyang geupeumalée gob. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Oleh karena demikian, teungku sekalian, yang pelajaran yang kedua kita adalah, mari kita berakhlak dengan akhlak yang terpuji dengan sesama geutanyoe. Ini bahagian daripada cara menjaga, memeliharakan pahala puasa geutanyoe.